Tá seachtain na Gaeilge faoi lán teol faoi láthair. Agus mar atá sagaí spreagann si neart daoine le cúpla focail Gaeilge labhairt nó an cinné dhéanamh an teanga ó ólam. Creid anú ná creid, bíonn go leor daoine breanú ar rosnarún, marall go ndearann siad go gabhrann se lob agus iad a fólam Gaeilge. Labhair muid le den acu Eve Ní Domhnalláin. Eve is mis Eve agus Tommy a cónaí i York Sasanna, ach is as Gaeilge mé agus tá mé fear broúil as sin. Thosaí mé ag stáidir Gaeilge sa scoil cosla an an daoine, ach bhí sé anna Jackar dom agus in ó riara hep mé má trí scrúdú Gaeilge san ard teist. Bhí má marcanna sa scrúdú clúisiiscint go donna bhí siad fásach. So thosaí mé ag bhécinnt ar rosnarún gach seachtainna de Máirt agus Gerardine. Agus tá rééis cúpla heachtaire, bhí mé obail a pásáil sa scrúdú clúisiiscint, sa tríal scrúdú. Agus ag an chríoch fuair mé marcanna anna jazz sa ard teist. Mar tá mé a chonaí thar lár tá rosnarún conas a nasciam le na Gaeilge. So úsáideann níos mó Gaeilge anis nóir bhí mé in chonaí sa Gailge. Agus chuir rosnarún an grá in chrí don Gaeilge a rís agus tá fear áthas ar an mas sin.